Coiste Traidphicnic anseo arís agaibh. Ba mhaith linn buíochas mór a ghlacadh le na hurraitheoirí ar fad atá ag tabhairt cúnamh dhuinn anois le hocht nó 9 de bhlianta anuas agus théis nach bhfuil siad in éineacht linn i mbliana shíl muid ar aon nós go mba cheart buíochas mór a ghlacadh leob mar tugann siad cúnamh mór dhuinn chuile bhliain agus go raibh maith agaibh arís faoin cúnamh mór atá sibh ag tabhairt dhuinn. So, thanks to our local sponsors. They'd normally be with us, but they can't be this year. But we'd like to think about them anyway and really support them as they come back to their business life. Go raibh maith agaibh. Yeah, so just a reminder from us, shopping local. We've done as much as we could locally. We've been trying to green the festival for the last few years and this year we've managed to be nearly carbon neutral, so that's a good thing. And we'll be keeping going with that next year. So go raibh míle maith agaibh arís. Go raibh maith agaibh. Slán. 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 Anois, hop, hop 1, hop 2, hop 3, hop 4, hop 5, hop 6, hop 7, hop 8. Woohoo! Traidphicnic! We're gonna miss you this year! See you next year! Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an méid ceoil agus spraoi a tharla go dtí seo. A bhuíochas le Ealaín na Gaeltachta agus an scéim Nóta a thosaigh siad suas i mbliana agus le smaointe Bridget Barker, bhí an seans a'msa glacadh páirt i dtogra nua chun ceoltóirí óga as na ceantair Gaeltachta a tharraingt le chéile agus chun ár gceol agus damhsa agus amhráin a chur ar an stáitse ag Féile Traidphicnic i mbliana. An rud is speisialta faoi ná go raibh seans againn oibriú le ceoltóir eile chun an ceol sin a chur ar an stáitse agus cóiriú agus mar sin a dhéanamh agus sin Oisín Mac Diarmada. Tá muid ag súil go mór oibriú le Oisín an bhliain seo chugainn ag an bhféile chun níos mó ceol agus damhsa agus amhráin a chur ar an stáitse dhaoibh. So bígí linn ansin. Ach le haghaidh anois tá liom tá Orla Leavy ar an bhfidil as Cárna, Macdara Curran ar an mbanjo agus bouzouki as Cárna chomh maith, Megan McGinley as Gaoth Dobhair, ar an bhfidil agus Ellen McGrory as Culdaff i nDún na nGall ar an méarchlár agus tá mé féin, Becky, ag casadh concertina. Tá súil agam go mbaineann sibh taitneamh as. Tá muid chun tosú le válsa a chum mé féin in éineacht le 12 McKenna's agus Cailleach an Airgid. Tá mé féin agus Megan chun amhrán a chanadh dhaoibh anois, seo Siún Ní Dhuibhir. D'éirim ar maidin ar tarraingt chun aonaigh mhóir. Ag díol is ag ceannacht mar a dhéanfadh mo dhaoine romham. 'S bhuail tart ar an mbealach 's m'aimsir síos ag ól le Siún Ní Dhuibhir ar ól mise luach na mbrón. A Shiún Ní Dhuibhir an miste leat ní raibh díon. Mo bhrón 's mo bhile más miste liom thú bheith géar. Bronnta agus millte mar scile ar chúl a chinn. Ach gealbhain an doras go doras níl aon Táimid chun críochnú le seit toiseacht le Highlands darb ainm Low Highland isteach an 4 Milestone agus ansin New Mown Meadows. Picnic. I wish us the best. I, was, I wish I was there this year. I'm on the treadmill trying to get in shape for this right now. It's not working out, but trad picnic is something that does something very serious. You have crack at the same time. There's not too many people that get that balance. You guys got it. I wish you the best, and I'll be there next year. And have a blast and promote good music and become a huge part of the traditional landscape like you've always been. Thanks for everything in the past, and thanks for everything in the future. The whole crew there is great, and it brings a life into Spittle that hasn't been there in years. You guys are the best. Bye-bye. And it is a treadmill. Not that I use it. First time. Fáilte go Traidphicnic 2020. Níl aon bhuicéad ann i mbliana ach is féidir cúpla euro a thabhairt ar líne más mian leat. Hello Ireland, this is Tracy calling from Tahiti. Bon, it's a bit difficult for us to get to Ireland this year for the Traidphicnic Festival, but we're wishing you lots of love and have a fabulous time at the festival. So love from Tahiti! Anois, cuirfidh muid fáilte roimh Téada, grúpa aitheanta atá ar an bhfód ó 2001, in éineacht le Séamus Begley. Hello, is muidne Téada. Bhíomar ag tnúth go mór le bheith in bhur dteannta ag Traidphicnic na bliana seo ar an Spidéal. Seo cúpla píosa ceoil a d'ullmhaíomar go speisialta daoibh. Tagann siad ó cheirnín nua a bheidh á eisiúint againn am eicínt i mbliana. Tá súil againn go mbeidh muid in bhur dteannta arís ag Traidphicnic am eicínt amach anseo ach idir an dá linn, bainigí súp as na píosaí ceoil seo. Is buachaillín óg mé tá i bhfad bhfad i gcéin. Is mo mhuintir a dh'fhágas fén iomarca péin. Táimse tinn tuirseach lag tnáite fé bhrón. Ó dh'fhágas an baile atá le hais Dhún na nGall. Céad slán chugat Ard na Cainche cé gur fada mé uait. Agus muintir an fhearainn mo ghrá iad go mór. Chun gach sárfhear is cailín a dh'fhágas im dheoidh ar an mbaile atá in aice le hOileán Dhún na nGall. Ó nárbh aoibhinn is nárbh aerach an saol úd fadó nuair a bhímis ag iascach le chéile insa bhfómhar. Mórthimpeall Mhíl Dhiarmada is le taobh Shaill na mBó ar an mbaile atá in aice le hOileán Dhún na nGall. Ó 's iarraimse ar Íosa 's ar Rí gheal na nGrást 's ar na naoimh uile a chónaíonn sna flaithis go hard mé a thabhairt seal aríst mar a rabhas féin fadó go dtí'n mbaile atá in aice le hOileán Dhún na nGall. Haon, dó, trí. Traidphicnic, wó, go dtiocfaidh muid le chéile. Traidphicnic, uair eile arís an samhradh. Traidphicnic, síos an Spidéal, Contae na Gaillimhe. Traidphicnic, wó, yeah, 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 ah. Traidphicnic. Sin deireadh do tarna lá de Fhéile Traidphicnic. Hope you enjoyed it. Hope it's been great having you with us. Donate what you can. Beimid ar ais amárach le níos mó ceol agus craic. Slán!